Tóile sul hoóde íba countable noun né uncountable noun? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel. I'm Muhammad Arif. Okay, let's get started. Tóile yar age añára type of noun ottún, nounor kisímottún kessú nounor kisím ókkolóre sai félailam. Éntun ar kessú nounor kisím ókkol táigil goi, héntun aziya countable noun loiyóre edde uncountable noun loiyóre házir óiyum. Tóile 6 lomborot hoódde countable noun, rethóya nem. Tóile countable noun mani ki? Rethóya nem. Countable noun mani goni fare de nam ókkol. Tóile 1 lomborot hoódde, what is a countable noun? Hoódde countable noun hoódde yían ekkán ki? En hoi sual goijjé. Ende juab dedde, a countable noun, ekkán countable noun hoódde yían is, ói, a noun, ekkán noun, that, yían, you can count, hoódde tuñí goni faribá, using number, number ókkol estemal goríyóre, one, two, three, et cetera. Hoódde number ókkol estemal goríyóre one, two, three en hoiyóre, or with a n, ar to ki a n diyóre. Tóile countable noun hoódde yían ekkán ki? Countable noun hoódde yían ekkán nam, endilla ya. You can count hoódde tuñí goni faribá using number one, two, three, et cetera. Hoódde number ókkol estemal goríyóre ar to ki a n diyóre countable noun hoódde nanóre tuñí ki gorí faribá? Goni faribá. Yíanoré hoódde countable noun. Tóile key feature, key feature mani aham hususiyat ókkol. Can be singular or plural. Countable noun hoódde yían singular ói fare ar plural ói fare. Singular mani ekkáinna ói fare, plural mani ar bec ói fare. Tóile arekkán corot óilde use, hoódde estemal gorí faribá a n, a edde n ore, with mani loiyóre, the singular form. Hoódde singular form or mazé a n ore estemal gorí faribá. Uggúa singular noun or mazé a n ore estemal gorí faribá. Ekkáinna namor mazé a n ore estemal gorí faribá. Arekkán corot óilde use words, word ókkol use gorí faribá, like many, beca beci en hoiyóre use gorí faribá, few, tura gorí en hoiyóre estemal gorí faribá, several, hokkán en hoiyóre estemal gorí faribá, with them, inor fúañti. Countable noun hoódde inor fúañti many re, few re, several ore estemal gorí faribá. Tóile añára kessú example ókkol sai. Example, mesalor torfore one apple, uggúa seggula en hoi faribá countable noun ore, two apples, duwa seggula en hoi faribá, a book, uggúa book hoi faribá, three books, tinnúa book en hoi faribá, an egg, uggúa anda hoi faribá, 10 eggs, 10cúa anda en hoi faribá, a car, ekkán gari hoi faribá, many cars, beca beci gari buli hoi faribá. Tóile countable noun furaiyé. Ala uncountable noun ókkol sai. Tóile 7 lomborot hoódde uncountable noun, rethóya nem. Uncountable noun mani goni no fare de endilla nam ókkol ki ki sai. Tóile 1 lomborot hoódde, what is an uncountable noun? Hoódde uncountable noun hoódde yían ki? Kúlasa hoódde, an uncountable noun, ekkán uncountable noun hoódde yían, also called, yíanoré bóle hámica dhaki fare, a mass noun, ekkán uzonor nam buli hoiyóre dhaki fare. Is, ói, a noun, ekkán noun. Ekkán uncountable noun hoódde yían ekkán noun that cannot be counted. Yían hoódde goni no fare individually, sira sira goríyóre. It does not have, yíanottú nái, a plural form. Ekkán hoódde plural form nái. Ekkán hoódde beci bana de endilla torika nái. En baade you cannot use, tuñí estemal gorí no faribá, numbers, nombor ókkolore directly, direct, with it, yíanor fúañti. Abar hoil, ekkán countable noun hoóde yíanoré hámica ekkán mass noun buliyó hoi fare. Tóile ekkán countable noun hoóde yían ekkán noun that cannot be counted. Hoóde yíanore goni no fare individually, alada alada gorí goríyore. It does not have a plural form. Yíanor mazé plural form nái. En baade you cannot use number, tuñí nombor ókkol estemal gorí no faribá directly with it. Hode direct ennanor sáñte. Tóile ala kessú húsusiyat ókkol sai. Key feature of, húsusiyat ókkol, an uncountable noun. Uncountable noun or húsusiyat ókkol sai. They cannot be counted, inore goni no fare, one by one, ekkán baade ekkán gorí gorí goni no fare. Uncountable noun hoóde yián ekkán baade ekkán gorí gorí goni no fare. They do not have plural form. Inottún plural form nái. Beci bana den dila torika nái. Mesalor torfore waters. Tóile waters hoóde faní, faní hoóde íba uncountable noun. Hétolla waters or maze ki di no faribá? S di no faribá. Rices. Rices mani óilde ki? Soil ókkol. Tóile soil óiye de óite gele soil íbar maze ki di no faribá? S di no faribá. Tóile arekka de córos sai. You cannot use, tuñí estemal gorí no faribá, an, an ore before them. Yiánor muúntun. Uncountable noun or muúntun an hoóde ennanore estemal gorí no faribá. Arekkánot hoódde, you use, tuñí estemal gorí faribá, some, kessú buli hoi, much, beca beci buli hoiyóre, a little, túra gorí buli hoiyóre. A lot of instead, beca becir bodolar maze. Arekka de córot óilde, they, ennine, often refer, tái tái dahá, to substance, cis ókkolore, idea, idea ókkolore, or qualities, ar kabiliyot ókkolore. Tóile uncountable noun furaiyé, añára kessú example ókkol sai. Tóile example óilde, example of uncountable noun. Goni no fare den dila namor mesal ókkol. Ek lomborot hoódde substance, cis ókkol, material, mal ókkol. Water, faní, rice, soil, sugar, sini, air, boiyar, milk, dud. Tóile iín beggún ki noun? Uncountable noun, cis ókkolor edde mal ókkolor. Tóile dui lomborot hoódde abstract ideas. Dilor bútoror feeling gorí fare den dila idea ola nam ókkol. Sai tóile love, ador, happiness, kúci, information, hóbor, knowledge, buddí. Iín beggún ki noun de? Uncountable noun. Tóile arekka de óilde categories. Categories mani bák ókkol. General things, am cis ókkol. Mesalor torfore furniture, furniture eriya, kursi wagaira iín eriya. Luggage, luggage mani bek ókkol. Ziín niki malfottor raké sófor goré, ninot loi loiyóre, solai solaiyóre loi za, tani tani endilla bek ókkol ziín asé, inore ki hoó? Luggage buli hoó. Arekka óilde homework, góror maze foribólla, goríbolla de fonná. Arekka óilde traffic, gari rastar maze jam ói zagói de, yiánore ki hoó? Traffic buli hoó. Tóile añára ar kessú sai, you must use, tuáñttu estemal gorá foribó, a measure of word, ekkán mafibar word ore, or ar to ki container word. Endilla fotola, ceriyola, ariyola word ókkolore ki gorá foribó? Estemal gorá foribó uncountable noun or maze. Tóile añára kessú mesal ókkol sai, a glass of water, ek gulus faní. Tóile añára honó faníre uggúa faní, duwá faní, tinnúa faní hoi goni fari né? No fari. Yiánore ek gulus faní, ek cer faní, 1 litar faní, en hoiyóre gona fore. Hétolla faní hoóde íba uncountable noun. Arekka de óilde a bowl of rice, ek gala soil. Arekka de óilde a piece of furniture, ekkán furniture. Arekka de óilde a bite of information, ekkán hóbor. Tóile iín beggúnore ekkán hóbor, ekkán furniture, ek gala soil, ek gulus faní, en hoi hoi hoó foijje. Iínore honó ki gorí hoi no fari, ekkán, diyán, tinnán, en hoi hoi goni goni di no fari, sira sira gorí gorí ore. Etolla iín beggún ki noun? Uncountable noun. Tóile añára kessú exercise ókkol sai. Exercise ot hoódde, can the following noun, hoódde lamar noun gúnore faribá, be counted, goni faribá né, or not, náki no faribá. Choose, baso, the correct answer, sóiyi juab fore. Tóile añára sai, ek lomborot hoódde milk, milk hoóde íba, dud hoóde íba, countable noun né uncountable noun? Hétolla milk hoóde íba uncountable noun, dut hoóde íba. Hétolla añára dhákottún uncountable noun hoiyóre lekí diyé. Dui lombórot hoódde room. Room hoóde íba countable noun né uncountable noun? Uncountable noun. Hétolla dhákottún uncountable noun hoiyóre lekí diyum. Tóile areggúa butter, butter mani gíu. Tóile gíu hoóde íba countable noun né uncountable noun? Uncountable noun. Tóile areggúa song, song hoóde íba gana, gana hoóde íba countable noun né uncountable noun? Countable noun. Tóile areggúa music, music hoóde tal bazana, tal bazana hoóde íba countable noun né uncountable noun? Uncountable noun. Tóile areggúa minute, minute hoóde íba countable noun né uncountable noun? Countable noun. Areggúa tea, tea hoóde íba sa. Arekkán óilde child, child hoóde fuain, fuain hoóde ín ki noun? Countable noun. Tóile arekkán óilde homework, homework hoóde ín ki noun? Uncountable noun. Tóile arekkán óilde key, key mani sabi, sabi hoóde íba ki noun? Countable noun. Tóile exercise goijjé de ín beggún iyót gorí diyóre daháiyi, onorá yó goijjó de ín óiye né noóiye yíantu sailó. Tóile añára ar kessú exercise ókkol sai. Eçé hoódde fill in the blanks, hoódde háli zagagún bórai do. Ek lombórot hoódde could you pass me, tuñí añáre ikká di faribá né? Tóile guállait ki diya foribó? Eçé arekkán hoódde I have spilled, hoódde aññí félai di félaiyí some juice, kessú juice on the floor, torosor mazé. Aññí kessú juice félai diyí torosor mazé. Tóile eçé guállait ki diya foribó? Could you pass me, ki a cloth diya foribó, ki a clothing diya foribó? Eén hoilé a cloth diya foribó. Ekkán hoor eén hoiyóre diya foribó. Tóile guállait honnúa a hoóde íba. Tóile dui lombórot hoódde how, hodún, money, thiañ, do you earn, tuñí hamo, in a week, ek háftar mazé. Tóile ek háftar mazé tuñí thiañ hodún hamo hoiyé de óito gile, A diyé de much, B diyé de many. Tóile much diya foribó né many diya foribó? A r gó diya foribó né B r gó diya foribó? Tóile thiañ hoóde íba ki noun? Íba uncountable noun. Etólla añáráttu ki diya foribó? Much diya foribó. Uncountable noun olla ki estemal goré? Much ore estemal goré. Etólla how much money do you earn in a week? Hoóde tuñí ek háftar mazé thiañ hodún hamo. Tóile tin lombórot hoódde I don't have, añáttun nái. Time mani time. Tóile time hoóde íba countable noun né uncountable noun? Tóile time hoóde íba uncountable noun. Hétolla ki diya foribó entú? Much diya foribó né many diya foribó? Much diya foribó. Hétolla I don't have much time. Añáttun becá beci time nái. Tóile sair lombórot hoódde her, híbar, very curly, beci hoçoinga. Tóile híbar sulgún beci hoçoinga hoó no forer, A mazé hoódde hairs are, sulgún, B t hoódde hair is. Tóile honnúa diya foribó? Tóile sul hoóde íba countable noun né uncountable noun? Tóile sul hoóde íba sentence leká loiyóre, hotá hoó loiyóre, táite countable noun bone, táite uncountable noun bone. Tóile hotúnot sul hoóde íba countable noun bonibó, hotúnot uncountable noun bonibó. Tóile countable noun bonibó de hotukkúnot, zetúnor mazé niki bátot ekkán sul faiyí, bátor mazé diyán sul faiyí, sabonot diyán sul asé, fónir mazé tinnán sul asé, sairgán sul asé, héndilla goni fare de edún sul óiye de óito gile, héndilla gorí sentence ore bana fore de óito gile, tunot sul hoóde íba ki noun ói zaibói? Countable noun ói zaibói. Tóile sul hoóde íba hotúnot uncountable noun óibo, ami hísafe hoódde óito gile sul hoóde íba ki noun óibo? Uncountable noun óibo. Tóile sairor mazé her, híbar, very curly, híbar sulgún beci hoçoinga hoódde óito gile, tóile iyót countable noun hísafe dóra foribó né uncountable noun hísafe dóra foribó? Uncountable noun hísafe. Kiyólla? Sulgún beggúnor thalthíyar hotá hoiyé. Tóile ekkán ami hísafe hotá hoiyé, etolla iyór mazé sul íba uncountable noun hísafe dóra foribó. Hétolla bóliyoré iyór mazé guállait diya foribó de her hair is, híbar sulgún. Tóile honnúa diya foribó? B r gó diya foribó. Her hair is very curly, híbar sulgún beci hoçoinga. Tóile iyór mazé beggún gorí diya giyé, onorá yiántu yó no buzó de óito gile abar sai faribá. Tóile aziya sébok gó furaiyé, zentará añáre support gorór ítararé becá beci cúkuriya. One zodi notun lot faiyó de óito gile añár channel gore subscribe gorí rakó, tulíle mottor time or uore faibolla bóliyore. Tóile grammar hóde ki, noun hóde ki, ar noun or kisím hóde ki, endinor link ore lamar description or mazé diya giyé.